Luku hamkrai samung khlainai Da Pohor tei takhuk Bishalno tola khiklaina nainai kisa swk so-called media rok. Aboni twi Tripura hasteni social media tei Tripura hasteni je controversy wngmani, aboni twi no Ramchandragarh ni MLA Sir Ranjit Debbarma srai srai khe saka tei je Pohor bai chini takhuk Bishalno appreciate khlaikha je bongni samung rokno bo sanjrano chubamani tei obo hai khlaino laithanai jorao bo kwbangma sak hamyarokno thangwi chubamani nogo tongya kwrwi, nok huk ya kwrwi luku hamkrai samung khaimani twi bo chini Sir Ranjit Debbarma appreciate khlaikha, borokno kha thangsa rikha, kha thwitai kwrwi khorsa khorsa hamya saimano, haiphano bwskango agukthai luku hamkrai samung khaitani. Abo hai hinwi no Ramchandragarh ni MLA Sir Ranjit Debbarma borokno appreciate khlaikha. Chini takhuk Pohor, Bishal song tei koyekjona bongni family o chubalaikha borok, ang nukha, ang naio. Hor sal kobogwi lukurokno ang saka, Pohor tei Bishal songni je chubamung, bongni je sacrifice, ang proud khai ma sao. Ao, Pohor tabuk simi ya buino chubai phaio. Ani para gana ono tini Facebook tino teisa nukha. Majra siljakmani chini Pohor, chini Bishal no majra silmani. Kha dukho nangkha. Jodi kebo chubawi tongkha khai, chwng to thangwi maya, hoito chwng puisa lespe lemnwi rwi chubakha aswk se. Kintu borok nukhung yakarwi bono chubakha. Samaino rang puisa lukurokni thum laimani lekha mano twi lai se oro kok bangwi family bini mama Amit Debbarma hinwi je nukmani. Je omorok je samani ma belai khe chaliya. Ang aphuru bo bong family no sao, jodi nangkhe ano call khai da, ang chubanai hinwi. Jekhane borokno poramorsho rwui ani kok se nangliya hinkhe khai ang aroni kutulwi phaikha. Kwbangma borok ani oro phaio, ani MLA hostel o phaio. Ang saya, kwbangma borok ani oro phaio, bemar rokni, cancer bemar rokni. Ang jema twi chubai rohoro. GB hospital o admission wng phaikha khe bithi paimaya. Ani oro phaio. Ang jema twi lepse lemni chubai rohoro. Kintu ang koinai chini Pohor tei Bishal no bwkha ta bai di. Nini norokni bwkhano swbaina bagwi lukuno norok hamjakmani obono luku bai swkaknani bagwi kwbangma borok kwbangmano chukli ri tongmano, hamya kok sai mano. Ahai phano kaisa tongo, Kaitor.